Gumi Tabanan masan endang. Sunaran ainé panes nyentak. Yéh telabahé nyat, tanah cariké mampugan. Bikulé ngrusuh. Entik séla, jagung, padi, muang tetanduran lénan tusing ada mupu. Tusing ada lakar antosang. Yadiastun enu ada krama taniné nyidang mamula padi, nanging usak uyak Jero Ketut. Kramané gresih. Di abian muang di carik tuara mupu. Ajeng-ajengané kéweh. Kanggoanga medar nasi orang. Yén kéné terus-terusan, padi, jagung di jineng ja pasti ngal telah. Apa kal daar buin mani? Panglingsir lan jero pekaséh sawewengkon gumi Tabanan pramangkin parub. Pangaptinné polih pamargi mangda masan endang masalin dados ujan. Jero Ketut nénten malih ngrusuh. Asing tandur mangda mapikolih. Ngiring tangkil ka puri, nunas pamargi ring Ida Cokorda. Dumugi lédang Ida iring ka carik. Tunasang mangda Ida ngulahin Jero Ketut malantaran mantra-mantra suci. Risampun kasungkemin, para panglingsir lan pekaséh sawewengkon gumi Tabanan pedek tangkil ka puri. Sungsut pikayunan Ida Cokorda mirengang atur panjak dané. Yén kakéné unduké, paman ajak makejang apang teleb ngrestiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Untengnyané ring Pura Bedugul. Lan rincikang upakara lan upacarané sambilang ngalihin déwasa ayuné. Inggih Ratu, titiang sareng panjak sami sairing ring titah Palungguh Ratu Cokorda. Banten sampun kacumawisang. Ring galah sané sampun kasungkemin, panglingsir, pekaséh, lan krama taniné ngaturang banten ring Pura Bedugul lan Ulun Suwi. Ida Cokorda kasunggi lunga ka cariké. Sinambi mundut keris, Ida Cokorda ngrana sika nunggalang bayu sabda idep mangda pranané malingsir. Ida Cokorda taler nunas sabeh ring Ida Betara Indra. Wusan kasunggi tur ngantebang banten, krama taniné ngwangsuh cokor Ida Cokorda. Toya wangsuhan punika kaketisin olih krama taniné ring cariknyané soang-soang. Wénten taler kramané nunas toya wangsuhan kaanggén mambuh. Kocap, toya wangsuhan Cokorda mranén icalang mrana ring carik lan mala ring prana. Sayuwakti mabukti. Wusan ngaturang banten pangrestiti ring Pura Bedugul lan Pura Ulun Suwi, ujané telun bales sajan. Punika taler mranané ical. Bikul ten kantun ngrusuhin. Sami pada égar, lila cita nyumunin nandur ring carikné soang-soang. Nanging, lila cita krama taniné apanginangan. Krama taniné malih katibén buut. Wénten maling ngusak-ngasik abian lan cariknyané. Buah nyuh di tegalané jak makejang ilang. Dugas ibi, jagung di tegalané masih telah jemaka. Nyén sujatiné ané ngemaling, Beli? Sing tawang, kayang jani tondén tawang malingé. Iraga tusing dadi ngadanin anak yén tondén mabukti. Maling sané kawicarayang punika wénten di sisin telabahé. Ipun majalan sambilanga ngaba jaja atémpéh. Malingé punika wantah anak truna bagus mabok dawa. Ipun majalan ka Pura Peneduh pacang ngaturang jaja atémpéh. Nika semayan ipuné yéning slamet rahayu, setata naur sesangi ka Pura Peneduh. Kacaritayang mangkin di tengah Pura Peneduh. Inggih Ratu Sesuunan. Dinané mangkin titiang polih sekaya ngemaling tur slamet rahayu. Titiang ngaturang parama suksma santukan Ratu Sesuunan setata nagingin pangaptin titiang. Titiang uning, pakaryané puniki iwang tungkas ring sastra agama. Niki pakaryan nista, nanging aab jagaté sakadi mangkin sané ngranayang titiang malaksana nista sakadi puniki. Titiang masemaya, yéning sampun guminé gemuh landuh, titiang pacang marérén ngemaling. Titiang masemaya pacang jemet magaé. Ngancan wai kramané ngancan binjut, bungeng minahin malingé ané setata ngrusuh. Keling, duweg sajan malingé to. Belig cara linu. Duweg sajan ngalih-ngalihin selah. Maan gén nyemak gelah anak. Yén kéné terus-terusan beli, lan ngrondo, idupang sis kamblingé. Hi, saja to? Iraga jak makejang patut ngrondo. Ajakin masih krama di désa lénan majaga. Sami pada cumpu ngrondo. Ngancan akéh krama désané ngwangun pos kamling ring désannyané soang-soang. Jani giliran iraga majaga ngrondo, Bli. Madak regun iragané nyidang ngejuk malingé. Ada né nyambatang maling ento sakti, ngrajah mayo-mayo. Kéngkénang kal ngejuk maling sakti? Krama désané paturu yatna, makejang suba waspada, patut tangarin, pang tusing nganti ngejuk. Ada kramané cenidra tekén anak truna bagus mabok dawa. Koné anak truna ento sawai tangkil ka Pura Peneduh di Sanggulan. Apa gaéné di pura? Sing ada pati ané nawang. Nah, yén kéto, pang aluhang nyambatang. Ajak adané maling ento maring Sanggulan. Wireh sawayan ngemaling dini di Sanggulan. Tusing ada ané seken nawang, uling dija malingé totonan. Kramané tuah nawang maling ento sawai tangkil ka Pura Peneduh di Sanggulan. Mabukti sabilang suud ngemaling ngaturang jaja atempéng. Dija ja maké pipis anggo meli jaja sabilang wai, yéning tusing sakaya ngemaling. Makejang ajaka sibuk. Kadén aluh ngejuk waké. Telung dina sampun kramané majaga. Guminé mabiayuhan. Bli, ada anak ngalap nyuh di tegalan tiangé. Énggalang kema, mirib ento malingé, Bli. Mara tuni raga liwat ditu, tusing ada anak majelawatan. Madak seken to malingé. Sedeng melahé. Jani lan bulatang, juk. Trunané ento suba ping telu engsap naur sesangi ring Pura Peneduh. Parilaksanané masih sumbung, ento mawinan kesaktiané ilang. Aduh, sengkala, makejang kesaktiané ilang. Aduh, pasti bakat joké jani. Suaran kulkulé bulus. Kramané teka ngepung ngaba gegawan. Malingé ngetor di punyan nyuhé. Paliatné marengang. Jejeh lakar matianga tekén kramané. Tuh maling né! Maling! Maling! Woi, tuunang iban cainé! Matiang nasné! Sengkala. Yén tuun, sinah matianga tekén kramané. Makejang pada sregep senjata. Ratu Sesuunan Pijayan, damuan pamargi sampunang pademang. Rikala punika, malingé ngucapang sumpah. Ratu Hyang Widi, pinaka nuénang jagat tigané, titiang banget mapinunas, slametang urip titiangé. Yéning titiang kapica karahayuan, titiang masesangi pacang ngaturang banten telung tempéh. Titiang taler masumpah pacang usan ngemaling. Niki pinunas titiang pinih putar. Dumugi lédang ugi Ratu Hyang Widi mapica. Wusan ngucapang sumpahnyané, anak truna ento ngetep carang slépahan. Slépahan punika kategakin laut makecog uling punyanyuhé. Ipun nglongsor nunas. Woi, dadi magedi ci! Kepung! Antiang madauh, matiang nasé! Angin teka nglinus ngeberang anak trunané ento. Ipun makeber kanti ngliwatin tukad Diah Panan. Keling, bisa makeber jelema ototonan. Sing bakat ben ngejuk, sajan-sajan sakti jeleman ento. Kramané marérén ngepungin maling. Risamping sripit ngliwatin bangbang abing, guminé sedeng nyaluk sandikala. Suksma Ratu Sesuunan, titiang slamet rahayu. Matur suksma Ratu Sesuunan, kantun suéca nagingin pangaptin titiangé. Ngawit mangkin titiang nglaksanayang sumpah titiang. Semengan kramané enu nglindeng ngaba gegawan ngepung maling. Nanging nirguna utsaha kramané. Awai kramané masesleh nanging malingé tusing bakat kepung. Kramané tuah nepukin banten telung tempéh di Pura Peneduh. Banten ento cihna, cihna malingé mara sajan magedi uling Pura Peneduh. Pamangku pura raris micayang piteket ring kramané. Ratu Ida Dané krama banjar, titiang banget mapinunas, puputang ngepungin malingé puniki. Santukan anak truna punika sampun masemaya, nénten malih ngemaling. Ipun taler sampun ngumbara, nglelana ngutang désa. Engsapang anak trunané ento ngiring mawali ka jero soang-soang. Ngiring malih kawitin makarya ring carik muang tegalan. Anak truna bagus mabok dawa punika sampun doh ningalin désa. Tindakané santep pacang nitenin kauripan anyar. Krama désané égar, lila cita santukan nénten malih wénten maling lan merana ring carik muang abiana. Asing tandur mesuang sekaya. Idup gemah ripah loh jinawi, salulung sabayantaka. Sami idup bagia.